alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nyang kana dilikot oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Summa latarawunnaha ainal yakin." Kemudian setelah engkau berada dalam alam barzakh, engkau merasakan apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Latarawunnal jahim. Kamu akan melihat jahim. Artinya, gambaran apui nuraka jahanam watée ka berada fi diyaril kubur, di dalam alam kubur. Li'annahu ya'ridu ala kulli adami maq'adahu finnar. Karena ureuëng-ureuëng nyang tamong dalam alam barzakh, pertama tamong dalam kuburan, nyang geurasakan lé ureuëng nyang ka meuninggai dari cuco-cuco Nabi Adam, maq'adahu finnar, watée ban tatamong memang ateueh apui tanyoe. Perasaan geutanyoe. Dan nyoe tanyoe lagée nyan. Ban trok, nyang keujeuet geupeugah keutakutan nyang benar-benar teujadi dalam alam barzakh watée ban tamong. Tanyoe teungoh hana tateupeue droe keudroe teuh, teungoh tabayang-bayang ho ka trok teuh. Hana gét yakin geutanyoe kana dalam alam barzakh. Gohlom abéh tarasakan panasnya dalam alam barzakh pertama. Dudoe teukeujot geutanyoe nyang paleng teukeujot watée geutanyong lé Siti Maimunah bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, apa gerangan yang dirasakan oleh ahli jenazah di saat pertama sekali masuk dalam alam kuburan?" Neupeugah Nabi, nyang paleng teukeujot ureuëng ban-ban meuninggai adalah kharqul ardi, teuplah bumoe, beukah tanoh nyang geupriek lé malaikat Mungkar Nangkir. Raya that-that tu dipupo sikrek-krek tau. Lheueh geuteumanyong dumpeue, meunyoe seuleusai geutanyoe memberi jawaban nyang benar, nyang keunyan nyang geukheun, "Fa in kana sa'idan urida alaihi," kalau seandainya orang yang masuk dalam alam barzakh itu ahli sa'adah, ureuëng nyang seulamat iman, maka dihilangkan di atasnya itu bara api, wa busyira bizawaliha, dan mendapat ketenangan ia, senang ia dengan sebab hilangnya panas. Wa in kana syaqiyan arada alaihi wa karrarahu. Kalau seandainya ureuëng nyang maté, na'udzubillah, hana seulamat iman ataupun memang cit keunong azeueb daripada Allah Taala, ata nyang kana meutamah rayahu wa karrarahu, dan hana gadôh-gadôh hingga deungon trok uroe kiamat. Maka berlindunglah bak Allah, tamohon bak Allah, beugét akhlak geutanyoe. Beugét jiwa, beu-ék tasaba di ateueh putra mantong nyang ka neubri lé Allah keupada geutanyoe. Phét udeb dalam dunia, meunyoe geutanyoe tatu'oh timang-timang rasa deungon peurasaan, maka geutanyoe akan tadapati keuseulamatan watée maté dan hingga trok dalam alam barzakh, bahkan sampai deungon uroe kiamat. Sabar na dua macam, beribadat keu Allah dua macam. Yang pertama dengan ridha. Wa'budullah fir ridha, Nabi neupeugah. Beribadahlah kepada Allah dengan penuh sukacita. Beuteunang tanyoe watée taibadat, beupuas até, beubahgia até. Ha, watée tajak bak teumpat seumayang, bak seumayang jamaah ataupun tanyoe taseumayang sidroe, beusama lagée tajak bak teumpat nyang tanyoe impikan untuk tadapatkan keuseunangan. Beubahgia lagée peurasaan teuh jameun teuh intu, ka intu gob, intu droe teuh. Teuh taék peulami nyang kiban peurasaan teuh. Beumeunan. Meunan nyang geuyue watée tanyoe ibadat. Kalau seandainya geutanyoe hana mampu merasakan tenang jiwa, indahnya dalam beribadah dengan ridha, maka fasbir ala ma takrahuhu. Bersabarlah kamu di atas kebencian hatimu di saat menjalani ibadat. Thét, sakét, bah keudeh. Adak hék beudôh cit. Adak thét jak cit. Adak bang beurangkaban talakukan cit. Man hana ridha, hana ikhlas bagi, mantong na pahala. Peue pahala? Pahala meulawan keumalasan. Lawan beu-e. Talawan beunci jiwa nyang digalak lé jiwa, watée beu-e nyan teuh bèk tapeubuet sapeue. Kana tisui utak teuh. Kiban gak that sui ulée pulo nyan. Kiban teuh takheun sui nyan, takheun sui peunyakét sui nyan bak ureuëng teupluek kulét ureuëng tupak. Meukeureumeue. Meukeureumeue utak, meukeuraleueb ulée, ada peugah. Bahasa nyan bahasa haiek, nyang haiek tapike. Nyan até haiek tapike lagée nyan, geutanyoe mandum meurasa beunci, biarkanlah beunci jiwa bak ibadat, geutanyoe teutap taibadat. Maka meunyoe lagée nyan keujadian, Nabi neupeugah akan ada banyak keubaikan geubalaskan lé Allah bagi ureuëng-ureuëng nyang mampu meulawan keubeuncian hati, teutap geuhnyan geuibadat walaupun hana ikhlas geuh. Hana ikhlas bèk geuh deh. Dang-dang ikhlas. Karena iji dua macam. Na peurintah, na larangan. Saba di ateueh peurintah. Artinya, lakukan peurintah Allah meulawan keuseunangan hati. Nyang galak até bèk ibadat, peurintah Allah Taala geuibadat. Tanyoe tajalani tugas, walaupun tidak dengan sepuas hati, tetapi secara aturan tanyoe ka taibadat. Ya, meunan. Oleh nyan bak buet saboh teuk, yaitu meulawan buet maksiat. Até tanyoe galak untuk peubuet maksiat, tapi bèk tapeujak. Pakon? Bersabar di atas maksiat, artinya kita mempertahankan diri, walaupun hati kepingin, tetapi geutanyoe teuingat nyan larangan Allah. Paksa droe, walaupun hana ikhlas, tapi tapaksa droe bèk rhot dalam dosa. Keunan geutanyoe teumpat-teumpat khusus, teumpat droe teuh nyan, meuka trok keunan geutanyoe insya Allah leubeh ngon. Dumpeue program jalan, insya Allah. Ha, ngon doa-doa gurèe? Ha, ngon doa-doa ureuëng awai, insya Allah Taala selesai masalah. Tapi mandum meumasalah. Masalah nyang selesai, nyang keu peuselesai masalah untuk leubeh raya masalah. Ha, nyan kadang-kadang payah tapeutheun droe, bèk jak. Usahakan bèk jak. Sabab meunyoe ka tajak keunan pasti meudesya geutanyoe. Saba di ateueh hana jak geubri pahala lé Allah. Walaupun geutanyoe gohlom imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Kita belum mampu imtisal. Meunyoe imtisal nyan peue? Memang pilihan hati. Lillahi ta'ala. Tapi nyoe keu lagèe ureuëng geupeubloe barang kapeue na, geupeubloe honda, geupeubloe itanyen, bèk rôh geujak keunan. Nyan ka rôh ureuëng nyang usaha peujiôh droe bak buet nyang mengundang dosa. Nah, payah tahijrah perasaan. Maka nyan aturan. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe, ék tapeubuet deungon ridha, nyan le lom balasan geujok lé Allah. Bahkan Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah." Toh-toh nyang geubalah lé Allah Taala bak uroe kiamat. Di antara laén, Allah Taala akan neubalah fahla saba. Orang yang bersabar, ujurahum, dibalaskan nanti dengan bighairi hisab. Hana soe hitong saba nyan. Sabab saba na tingkatan. Na tingkatan awal, tingkatan pertengahan, dan na tingkatan akhir. Meunyoe tingkatan awal, sabar di atas ibadat dengan terpaksa. Meunyoe tingkatan ausat, kita menjalani perintah Allah hampir menuju pada ridha. Tingkatan yang terakhir, kita tidak akan pernah mengandalkan apapun dari kekuatan geutanyoe, geutanyoe tetap pasrah di ateueh keputusan Allah. Ma qadara yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakunu. Tanyoe manusia kiban, fawwid amrika ilallah, li'annahum a'lam bihalikum. Serahkan apa itu semuanya. Biarkanlah Allah yang menentukannya, karena Allah lebih tahu mana yang terbaik untuk hamba-hamba-Nya. Kadang-kadang that sakét bak geutanyoe, bak Allah Taala göt. Nyang bèk geutanyoe minta-minta alasan, hai lah, macam lah. Peue nyang na, nyang keu nyan jeuet tapeulaku. Ha, maksud teukeudi tanyoe nyang mampu tapeugah, tapeugah. Hana mampu tapeubuet, kadang sakét badan. Bèk tapeubuet lah nyan. Teuma nyang jeuet tapeuguna meuteumé meunoe. Geutanyoe mata trang, taduek ék, takeureuja han ék. Taneuk beuet Quran, han ék tabeuet. Karena leumoh that meutameusu, han ék syuh, han ék takheun. Nyang beuet nyan teutap geuyue beuet mantong, mantong jeuet tapeubuet. Kiban, buka Al-Quran tangieng, takalon di ateueh Al-Quran deungon mata, karena mata mampu melihat mantong. Anggota tanyoe nyang berfungsi peue? Punyueng, deungoe. Anggota tanyoe nyang berfungsi peue? Mata. Kalon. Ikalon lé mata, ibaca lé até. Anggota tanyoe nyang berfungsi nyang na teunaga ilée siat, walaupun laén dalam keadaan terpaksa, nyang ék lidah. Lidah yang mampu bekerja, maka bicaralah apa yang dikatakan dengan kebaikan. Dan katakanlah kalau seandainya itu kesalahan. Nyan tanyoe ka tapakai anggota bak awamirillah nyang geupeurintah lé Allah. Ha. Hai nyoe ilôn, nyoe ilôn teungoh lôn paksa-paksa droe sit. Soe ka galak that ilée. Leumah teuduek, hai taduek kon, taék kon, tapeue kon. Nyan tajak, nyan taju-taju. Maka kana sambeu biya beukah hana gantoe dak. Ha, sabab ka lheueh pakat janji hana gantoe. Ha, meunyoe teukeudi na ateueh nama, ha, gohlom na doa, teutap sambeu. Hai soe nyang jak, teuma nyoe meuridit bacut meugah, abiai op nama. Na bak peugah pengumuman. Ha, ka lheueh na selebaran, nyan hana tapeuidin. Ha, selebaran hana resmi. Meugah ban saboh nyan. Boh peue nyang pat ibalée taseumeubeuet. Beuklam impui ho Paloh Gadeng Lubuk Plueng. Karena kamoe impui kiban tapeugah janji, kata-kata meujanji. Walaupun badan tasakét, leumah, tetapi su ka hana ék, ka hana leumah. Meunyoe ka leumah, baru hana tameusu lé. Nyang taneuk peugah meunoe, ilôn ka lôn jak peurunoe ureuëng droen, teungoh lôn peurunoe droe lôn. Kiban cara memungsikan, tafungsikan anggota nyang ka neubri lé Allah. Hai ta usaha, beugét, man na ikhlas, tan, pai duek ikhlas ngon brigét. Ha, sakét na tiek lam punyueng, pai duek ikhlas. Ha, man kiban cit, kan ikhlas nyoe. Peue? Saba di ateueh sifeuet budok nyang ijok lé Iblih. Ha, nyang mangat ipeugah lé Iblih kan tapeuleueh lampu-lampu. Peuleueh lampu tatôb pintoe-pintoe rot. Soe nyang trok, juak woe. Nyan nyang beutôi. Ha, nyan perasaan nafsu yang dikuasai oleh syaitan. Maka taci cuba tanyoe lakukan ubé até. Sabab seumbahyang ka hana geubi pré. Sakét hai tadong, geuyue duek, mantong na hak kemudahan geujok lé Allah. Hai taduek, geuyue éh. Hai ék taéh, kiban nyang mungken, sembahyang tetap jalankan, walaupun dengan hatimu. Berlaku isyarat, geuyue kleb mata, ka rukuk, ka tasujud. Nyoe ka ta-iktidal, berjalankan salatmu dengan hatimu. Hana geupeuizin lé Allah Taala, hana seumayang. Nah, hai nyoe na ureuëng peugah, ha, talôn deungoe bunoe teupot. Kiban mana beuet meunan nyoe, sayang teuka biya bèk tajak hari. Ha, meunyo ka tajak sabab geuék treuk. Ha, bah geuistirahat ya. Nyan payah meureumpok, nyoe teupuléh kok meureumpok ngon ureueng nyang kuturi ka. Ha, tho bi peunutôh bak droen lagèe nyan. Ha, tho jak bi beurita sampai meunan cara. Ha, ka geumeusa-sa, kiban tajak peue bèk, peugah bak awak nyoe bèk jak sayang. Ha, nyan meunyo ka geutajak, geutanyoe teugeue, pajan teugeue istirahat siat. Nyang keu ubé buet gobnyan keuneuk istirahat. Ha, hai peue istirahat, teuma istirahat sabe-sabe. Ha? Sabe-sabe dalam istirahat. Bèk tapeubiasa nyan, tanya nyan tasalah. Takot-takot iseutôt lé aneuk teuntu. Ha, bèk meupusaka, ha? Bèk tapulang pusaka salah. Ha. Oh watèe geutanyoe kana dalam alam barzakh, summa latarawunnaha ainal yakin, kejadian yang sebenarnya itu terjadi, engkau akan melihat dengan keyakinanmu. Sabab nyang geukheun yakin biet-biet, lagèe geupeurintah dalam Al-Quran, nah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin." Beribadahlah kepada Allah, jangan engkau berhenti beribadah kecuali keyakinanmu telah datang. Nyang tah keyakinan, keyakinan yang tidak ada keraguan. Apa itu? Kematian. Yakin, keyakinan yang tidak ada keraguan adalah kematian. Sedangkan kehidupan selalu diragukan. Teungoh peumantau udép moh hana. Tapi meunyo ka maté, nyan hana pike lé keu udép. Udép untuk woe keunoe lam donya, tapi meunyo udép idéh dalam alam barzakh, nyan hayyun pribadi. Hayyun la tamutu abada. Kehidupan yang tak ada kematian selama-lamanya. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin." Jangan pernah engkau berhenti menyembah Allah, artinya tunduk terhadap perintah Allah, patuh terhadap larangan Allah, sampai kapan? Hatta ya'tiyakal yakin. Sampai kematian menjemput dirimu. Karena keyakinan yang tak ada keraguan, itulah kematian. Nyoe meunyo teukeudi lam donya nyoe lagèe meunoe, nyoe lumpoe mandum. Talumpoe droe teuh meunoe. Hai peue? Tabeurhayal. Geutanyoe selalu bermimpi. Teungoh lagèe nyoe, walaupun kon, lusa lagèe jih, walaupun meudeh lom. Tetapi lé geutanyoe selalu taraba-raba, nyang hana pat taraba, maté. Maté nyan kon ata tamita, maté nyang mita tanyoe. "Aina ma takunu, ay yudrikumul mauta walau fi buruji musayyadah." Ke mana pun kamu berlari, bersembunyi, walaupun dalam peti besi yang tidak ada cahaya sedikit pun di dalamnya, sesungguhnya, walau fi buruji musayyadah, yudrikumul mauta, kematian itu mendapati dirimu. Rumoh sakét biasa sehat. Ureueng sakét trok rumoh sakét biasa sehat geukira. Tapi trok rumoh sakét meuninggai karena maté nyan ipreh rumoh sakét. Na ureueng geumeusom, hana geuteuho, hana meusidroe ureueng hana geuteupat. Malek Maut, igét nyang geuteupat. Pakon geuteupat lé Malek Maut? Karena nyan hana tugaih laén nyang geujaga. Tidak ada orang yang bisa lari daripada kematian, kecuali memang keputusan Allah hana geupeumati lé. Man ék na ata nyan? Nyang ka neupeugah lam Quran hana. La iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Siapa pun kamu, kalau seandainya ajalmu telah tiba, la yastaqdimu sa'atan wa la yastakhirun. Hana geupeutempo, hana geupeuteulat, hana geupeuawai. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah. Meusidetik han meuleusét. Wa la yastaqdimun, dan meusiminét pih han geupeuawai. Allah Taala hana geuzalimi geutanyoe. Mana goe cerita ureueng panyang umu? Beurubah, hana jadeh meuninggai lagèe masa Nabi Ibrahim. Oh, nyan karena na keuteuntuan. Ada ketentuan yang geulakukan dan ketentuan nyan juga ketentuan Allah. Soe contoh, lagèe neupeugah lé Nabi, "As-sadaqatu tatwilul umur." Bersedekah harta kepada agama dapat mendatangkan panjangnya usia. Nyan jangankan baroe jih bak masa Nabi Ibrahim. Meumasa baroesa lam tsunami pih na. Bahkan berita nyan na dalam bak Google na, bak YouTube na. Meunyo taketik, awak Jepang, ureueng inong Jepang, dia itu lain agama, kon Islam, kafé, divonis jih nyan kanker stadium ka lewat, hana lé lumbôi. Ijih nyang na ipeugah lé dokto, dia itu menunggu bulan. Karena nadi-nadi jih hana bergerak lé, mandum saraf-saraf jih ka abéh maté, tinggai maté treuk. Péng gob jak. Ibeudôh jih icok péng nyan daripada icok lé ureuëng laén, icok péng nyang meuseudeukah teuk, ijak bloe, ijak peugöt rumoh sikula kaum duafa di mana-mana, hana meucéh di Aceh. Icok aneuk miet nyang ubit-ubit nan dibloe makanan watée lam masa tsunami sampai trok keunoe u Aceh. Panyang umu. Hana jadeh maté lé. Ini dalam gambaran pikiran maté jih. Karena doktor nyoe ka divonis. Meunyoe teukeudi ureuëng kafé, nyan maté, nyan hana pat geuthée. Meunyoe ureuëng meuiman na pat geuthée, hana cit. Karena dia tidak ada kepercayaan lain. Tetapi meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, kita masih percaya kepada kehendak Allah. Awaknyan hana teupuna. Nyang na bak awaknyan tok pikiran, Tuhan hana saja ni. Nyan nyang berbahaya. Tetapi kejadiannya hana jadi meninggai. Pakon hana meninggai? Rupa jih watée geuneuk balah lé Allah Taala, nyan ada ureuëng di luwa, di luwa iman, di luwa Islam. Kalau dia melakukan kebaikan bermanfaat untuk orang lain, manfaat di dunia tetap geujok lé Allah. Lagée ureuëng mita péng salah geumeuseudeukah uroe malam. Na phala di donya na, putra phala meunurot nyan. Hana idrop lé polisi. Lagée awak meukawi beulewat sabai, ya. Ya Allah, Teungku, neubi beuna raseuki kali nyoe, bék na halangan sapeue bak jalan. Lazim mantong, ya Allah. Lôn seudeukah 15 boh sak teumé keu seumeujid. Ataupun lôn sie keureubeuen keupada fakir miskin. Bit lewat, pui iman kaui, kon, pane iman kaui. Ha, iman kaui bak buet maksiat. Teuma iman agak karena niat baiknya itu ingin membantu, bukan nazar. Lewat, hana sakét aneuk. Hana musibah droe. Meukiban ureuëng usaha deungon péng hareuem, ka lheueh na geutanyong lé Rasulullah, lé ureuëng jameun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana kejadian yang sebenarnya bagi orang yang beramal dengan uang haram? Dasar kekayaannya dari ata yang hareuem, tapi jih nyan meuseudeukah uroe-uroe malam. Ibantu, beutôi-beutôi ibantu." "May yaksibu bimalil haram," orang yang berusaha dengan uang haram. Setelah dia mendapatkan kekayaan, dia tidak menikmati sendiri, dia bagi-bagi dengan orang lain. Keu soe ijok, "Wa yatasaddaqu ala ahli," imeuseudeukah keu syedara. Wa yatasaddaqu maluhu ala millatih. Icok ata nyan ijok keu agama, dan macam-macam, ibantu fakir miskin dan lain sebagainya. Bagaimana balasan Allah kepada orang itu? Geujaweueb lé Nabi, "Falahu ajrun." Hanya lagée nyan peubuet na phala, sabab membantu gob. Tertolong orang lain, rasa kesenangan ureuëng laén nyan geubri phala lé Allah. Walakin yaumal qiyamah yadkhulun nar la yakhruju abada. Teungoh uroe kiamat, tamong lam nuraka hana teubiet lé seulama-lama. Tanyong lé ureuëng, "Kiban cara pahala geubri tapi nuraka tamong?" Nyang keumeunang. Kebaikan di donya geubalah inoe di donya, na keuseulamatan-keuseulamatan, mudah segala urusan droe lé. Ubé ukuran inoe lam donya, tapi uroe kiamat karena melawan Allah, tetap balasan yang sebenarnya uroe kiamat. Dia mendapatkan balasan kebaikan, kebaikan berupa kebaikan-kebaikan apa saja, hai sehat badan, macam-macam lah lagée tapeugah bunoe. Rumoh gob tutong, rumoh jih hana. Meunan-meunan lah ureuëng nyang bermain-main dengan ata nyan, nyang geutem bantu ureuëng laén ngon ata nyan. Di donya aman, uroe kiamat hana barang geupeumeu'ah. Pakon? Karena kesalahan itu terlalu berat. Han geupeumeu'ah lé Allah Taala. Tamong nuraka hana teubiet-teubiet. Nyang keujeuet, geutanyoe udeb kon inoe mantong. Meunyoe udeb lam donya nyoe cuman udeb nyang seumeuntara. Ka. Wa antum tasma'u hasisaha wa tu'ayinuna ahwaluha. Geutanyoe ék tapeuteuntée peue atra nyang jipeubuet lé ureuëng inoe luwa, padahai tanyoe di lam kubu, deuh tadeungoe peue atra jipeugah-peugah lé awak nyoe inoe luwa. Teutapi tanyoe hana dapat berbicara, wa tanziru ahlaha, dan selalu kamu menunggu, dan engkau menunggu akan saudara-saudaramu yang akan datang membantu dirimu. Fabaina munadin min qa'riha, maka fabayyana, maka nyatalah orang-orang yang telah menyerumu min qa'riha, daripada apa yang telah dijanjikan kepadamu, yaitu berupa kesakitan dan kepahitan di alam barzakh. Dan nyata juga bagimu peringatan-peringatan min atbaqiha, wa bayyana muta'alliqun bitalaliha wa kalaliha, wa yuqalu laha hal imtila'a, hal imtala'ta wa taqulu hal min mazid. Ha, nyan teungoh. Ha? Nyan teungoh 'oh watée lé geutanyoe ka trok keunan, geutanyong lé ureuëng nyang tanyong idéh lam kubu, "Hai malaikat, apa yang kamu rasakan? Adakah ada kamu rasakan kenikmatan yang pernah engkau rasakan di dunia? Hal min mazid? Peue teuma na kelebihan, peue teuma na keumanisan nyang droe rasakan?" Tanyoe tajaweueb, "Hana." Uroe nyoe ka lôn peugah, "Hana." Peue teuma nyang hana? Hana sapeue na. Man awak nyoe idéh luwa bagi nyan keu nyan. Lôn mita uroe malam, lôn harab ata nyan keu lôn, tetapi yang mendapatkan nikmat bukan aku, tapi orang lain. Kesusahan bagi diriku, kesenangan bagi orang itu. Toh ureuëng itu nyang keu ureuëng i luwa. Ti awak preh-preh pusaka geutanyoe. Nyang ijak nyang meudoa ibu Yasin, ti meudoa punya umu, peugah meuninggai. Hai, ipa ineuk cok peue nyang mungken. Ijak mita ureuëng-ureuëng, han sép sidroe, tujoh droe yue beuet. Han sép Yasin, yue meudeulai. Nyang pokok jih bubagaih meuninggai. Ha. Ini dan tanoh, hana ureuëng sayang-sayang that keu ureuëng keuneuk meuninggai. Ha, pulang ureuëng ka brat-brat that tuha. Teuka tameudoa, teuka trok ureuëng beuet Yasin, tatanyong, kiban tangiet nyoe, kiban nyang göt. Maksud kiban nyang göt, meuninggai. Ha, nyan nyang göt meunoe, hai lé tarayu-rayu wang. Ha, tamé keunoe, tamé keudeh, geumpép-pép uroe-uroe malam, ka bosan. Ha, beda kesalahan, beda kebaikan mak dengan kebaikan aneuk. Yang terakhir, "Summa latus'alunna yauma izin anin na'im." Wahai manusia yang beriman, ingatlah kemudian sungguh akan ditanyakan padamu semuanya pada suatu hari, anin na'im, pajan hari nyan nyang keu uroe kiamat, akan dipertanyakan oleh Allah, akan disaksikan oleh para malaikat yang catatannya semuanya sudah tercatat, yauma izin anin na'im. Kamu akan melihat tentang catatan itu, dan semuanya akan dipertanyakan padamu, anin na'im, daripada nikmat-nikmat yang pernah engkau rasakan di dunia. Kok jai ku nikmat? Nikmat nyang na dalam dunia nyoe, hai tapeugah pian, bulée mata tanyoe, bulée keuneng. Nyata ubit-ubit na. Walaupun ureuëng la na ureuëng, ureuëng nyoe memang krut lé, boh lé. Kon krut, dok cok adang pleue. Ha, pakon han geupleue ateueh nyan ju. Ha, na bereh. Nyan lagée-lagée nyan nyang desya. Ha, peue huköm teuma? Ha? Yak krut bulée keuneng, boh bulée laén. Ha, yak cét beuraya-raya, ha, lagée cara lawét nyoe. Ha, di dangieng bulée keuneng, hi ju bak paileueng burông. Ha, keunan bulée keuneng raya-raya itam ngon saboh nyan, ha. Ha, macam-macam dum hiasan, hiasan lawét nyoe, solek-solek lawét nyoe. Meunyoe bersolek dapat menghilangkan wajah asli, maka tak usah, tak boleh. Lanjut. Karena merubah. Han geubi tagayur, han geubi taghyir di ateueh putra nyang ka neupeuna lé Allah. Ha. Han jeuet sampai gadôh hi nyang geubri. Nah, apapun ceritanya, ha, lagée awak operasi plastik. Ha, dari agam beujeuet keu inong, dari inong beujeuet keu agam, nyan hana teuhom peugah pih. Ha, nyang jeulaih Malik Mahmud alhamdulillah peue. Ha, bèk treuk meutuléh marphon no, ha. Ha, na niphon Amartana, dudoe teuka jeuet keu inong ka Martini. Mampu hana lé bak nan jih buku malaikat. Beutôi. Ha, wagoe cok berarti nyang ban lakén, ha. Jatah agam tiga, jatah inong tiga. Nah. Artinya sekalian ma, sekalian barang, taladzadztum bihi fi dari dunia. Apapun jenis nikmat yang pernah engkau rasakan semasa kamu di dunia. Walaupun tanyoe hana takui nyan nikmat, bak Allah Taala ka geujok, ka geukira nyan nikmat. Apa itu nikmat? Sesuatu yang dapat membantu dirimu untuk ibadah, walaupun kamu tidak mempergunakan itu untuk ibadah, itu nikmat namanya. Peue atra nyang geujok lé Allah Taala keu geutanyoe, nyang atra nyan jeuet keu modal taibadat, nyan nikmat geukheun. Walaupun geutanyoe hana tapakèk. Walaupun geutanyoe hana tapakèk 100% gata nyan, nyan keuh nyan nyang geuteumayang-teumayang lé Allah. Dumpeue geutanyoe. Ha, hai meunoe, udeb lam donya nyoe lé geutanyoe kan deungon ramé-ramé dalam dunia nyoe, nyoe nikmat. Makanya lé geutanyoe uroe ngon malam watée meurumpok deungon syedara teuh ngon sabe-sabe Islam geuyue bi saleuem, hanjeuet na saléng deundam. Allah Taala geubri nikmat lisan keupada geutanyoe, geuyue bi saleuem keupada syedara geutanyoe, "Assalamualaikum, ya akhi." Lé ureuëng nyang deungoe saleuem geuyue seuôt, "Waalaikumsalam, ya akhi," geuyue seuôt teuh. Meunyoe teukeudi lagée tapeugah malam jih, teukeudi meunyoe na ureuëng ibi saleuem keu geutanyoe hana taseuôt, nyan uroe kiamat lapor bak Allah. Tanyoe teungoh tajak bak jalan. Na ureuëng tabi saleuem lé geutanyoe hana iseuôt, weueh até teuh. Ataupun na ureuëng laén ibi saleuem geutanyoe, tanyoe hana taseuôt, padahai tanyoe hana tangieng. Memang na sidang deungon uroe kiamat, tameuleueh-leueh ideh. Tapi meunyoe sengaja geutanyoe taberpaling wajah daripada orang yang mengucapkan keselamatan kepada geutanyoe, ataupun na ureuëng peukhém geutanyoe, tabli geutanyoe. Apa khém-khém lôn keunoe kujak, aku lôn keudeh. Ha, ureuëng gob-gob meuteulangkau kawan ramé kah? Oh, nyan payah lakée meu'ah deh. Meunyoe hana talakée meu'ah bagi, meunyoe ilapor bak Allah Taala singoh bagi. Ya Allah, 3 minggu hana kucungok kuseumayang. Pakon? Göt kupeukhém, ibli aku ijih. Hana kutupat pat salah aku, tapi ijih hana kutu'oh peugah bih. Gak that malée aku lam kawan ramé, ya Allah. Sabab geutanyoe, ikah na kaseumayang. Na, ya Allah, hana kucungok aku, ibli sijih. Nyan sijih, nyan mi hana meurumpok, han putôh sidang. Inoe nyoe tageusé keunoe, tageusé keudeh kan? Ha, tetapi mantong na kesempatan untuk memaafkan. Oh, meunyoe teukeudi lé-lé nyan, bék meutamah-tamah lé, ngon bék meutamah lé masalah. Ha, tabeudôh tanyoe tajaweueb laén. Meunyoe tanyoe ingin menghindar, tahindari geutanyoe, maka akan terhindar ureuëng nyan. Tanyoe geuyue hindari sesuatu yang membawa kepada malapetaka droe teuh. Dan malapetaka akan korban geutanyoe roh tapeubuet dosa. Ha, nyan han geubi meuurusan ngon nyan. Ta'ammal ya masakin ma fi hadza minal i'tibaril ajib lima fihi min zajri wan nasihil gharib. Ta'ammal, pikir-pikir olehmu, wahai hamba Allah. Ta'ammal ya masakin, berpikirlah, wahai orang miskin. Ma fi hadza minal i'tibar, apa yang bisa kamu ambilkan pelajaran daripada keajaiban yang telah dibicarakan oleh Allah dalam Al-Quran? Lima fihi minal zajri, bagi barang-barang yang ada padanya barang itu daripada teguran, wan nasihati wan nasihil gharib, dan nasihat yang jauh daripada akal pikiranmu. Adakah kita mau menerima? Karena geukheun percaya kepada amal yang gaib, ataupun percaya kepada hari kiamat dan prosesnya kiamat. Meyakini terhadap kematian dan proses setelah kematian, itu adalah bahagian daripada iman. Percaya kepada hal yang gaib. Geutanyong bak geutanyoe, hai ureuëng nyang miskin daripada segala-galanya. Tanyoe hana kaya. Nyoe sah geuhôi geutanyoe, ya masakin, wahai orang miskin, wahai orang nyang papa. Nyoe keu geutanyoe ureuëng papa. Papa peue? Igob kaya ngon amai, geutanyoe sapeue teutat. Kon kaya harta. Ureuëng kaya ngon harta tapi hana geupiôh geukeureuja, hana watée geuh nyang ibadat. Nyan harta geuh nyan uroe malam geupeusapat keu gob meusineuk han geubi. Nyan kon ureuëng kaya anggu, gasien. Nyang geukheun ureuëng kaya, dit ngon le laba, rugoe ngon laba, nyang hak agama teutap geujok. Lewat ureuëng mita seudeukah, teungoh hana lagot jok cit. Nyang keu nyan ka tinggai yue lé. Na ureuëng kaya, rumoh ubé raya, moto kôb lagak, péng payah cok i babah gob untuk bileueng. Han sép. Kita jak talakée seudeukah yôh kah? Keu meu'ah. Hana peumica. Nyan kon kaya angku papa. Bukti papa gohlom jeuet geubi keu ureuëng laén, gohlom sép keudroe geuh. Itanyoe ureuëng nyang ka meuseudeukah-meuseudeukah, ka leubeh keudroe teuh. Na péng 20 ribée, tameuseudeukah 10 ribée, kan ka sép nyoe keudroe 10 ribée. Man treuk pané lom. Nyan payah tatanyong, umu na treuk lom. Nyan meuseudeukah nyan teungku bloe umu, geu ureuëng bloe pulsa meuribée treuk. Nyan ka susah teuraya lé, keunan juta nyan. Cuma that ka meuseudeukah gob, bloe paket. Bloe paket beureukat. Ha, meutamah toe tanyoe deungon ibadat. Le that kitab nyang gohlom tabaca lé geutanyoe, gohlom tangieng lé geutanyoe. Hikmah-hikmah dalam ibadat, nilai-nilai ibadat na hikmah droe geubri lé Allah, na balasan tertentu nyang hana teurumpok lé geutanyoe. Tapi Allah Taala setiap nyang ka neumeujanji akan neubuktikan lé Allah Taala secara nyata. Na ubat teungku kon ngon taun. Tadawi bisadaqah. Obati kesakitanmu dengan bersedekah. Na ureuëng nyang han puléh-puléh sakét, cicok ubena peue nyang na, tanoh-tanoh blang jok ju keu teumeuji mandum. Puléh keu peue han? Nyan kan puléh, geumeuninggai. Ka puléh tadi. Hai, ka hana lé sakét nyoe. Tinggai tameudoa, seudeukah nyan beugeuteurimong lé Allah Taala, ka na laba keudeh. Tapi ramé ureuëng teungku puléh ngon meuseudeukah. Ilong na lôn peugah gob, meusidroe lé inoe kan. Ha, ya, sakét, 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 lé sakét, lé sakét, lé sakét, ngon sehat, ngon sehat, di meunan that. Mé tabloe ubat andai. Ha, teuma ngon awak nyoe pernah lé, lé that mah. Tapi 100 ribèe hai teupeu blah. Tiep-tiep keudroe gadôh lé peugah. Ha, padahai ka hai tuka keubah leubeh bak 15. Mari biar teupeu tapi. Ha, puléh di cit. Ka meudoa na beuh, beuseuhat beuh. Gét ya, tapi na tameudoa beuseuhat. Ci meudoa lé kamoe deungoe. Ya Allah, Teungku puléh biya. Amin ukeue. Mari seuhat lé bacut. Sabab na tajak rumah sakit ubat nyan cit. Tetapi ubat yang sebenarnya adalah doa. Taun ubat hana takheun, hana takheun bismillah, han beureukat ubat nyan, salah-salah jeuet keu racun. Tajiamai geutanyoe papa nyang mungken, tatrép tameunoe, sakét igoe ka macam taun ubat han puléh. Ha, nyan cicok péng ubena nyang keh cit meuseudeukah. Nyan nyang hai keu, nyan kong tamah sakét lom dah. Ha, kong sakét igoe dah, sakét punyueng. Ayo tadeungoe pian. Ha, jadi tanyoe, geupeugah, "Wahai orang yang miskin, ma fi hadza minal i'tibar." Coba kamu pikir, coba kamu timbang-timbang, kamu pikirkanlah dengan mata hatimu, dengan pikiranmu yang benar. Fi haza minal i'tibar. Pada ini ayat yang telah dibicarakan, adakah ini menjadi i'tibar bagimu yang dapat mengherankan dirimu? Dah mengherankan, hai trok lam kubu geupeugah na neraka, na nikmat syurga macam-macam. Peue beuna ata nyan ataupun hana? Ajaib. Artinya sesuatu yang tak logika dengan pikiran. Tetapi itu akan terjadi. Pat dan ipat itu biar keajaiban dan pikirannya. Lima fihi minal jazri wa nasihil gharib. Daripada hardikan, alhakumut takasur, celaka ureuëng le-le peusapat harta nyang hana tem sumbang untuk bak maslahah nyang geuyue lé Allah Taala. Celaka kah ureuëng. Nyan deuet geukheun. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, nyata deuet. Dan naseuhat, marah untuk baik. Marah karena sayang. Wa nasihatul gharib, dan ini merupakan butir-butir naseuhat yang jauh daripada logika pikiran geutanyoe manusia. Karena geutanyoe gohlom tajangkau ata nyan. Tetapi meunyoe geutanyoe na iman ka awai takubah iman nyan dalam dada, geutanyoe leubeh awai takubah pikiran dalam alam barzakh, maka geutanyoe aman. Kiban cara ilée ngat geuakai, teungat bagah göt ataupun ngat na meuhi göt. Jadi akai geutanyoe, até geutanyoe nyang na inoe, heuet geutanyoe lam donya nyoe bék keu donya tok. Cobalah engkau simpankan sepertiganya saja di alam barzakh. Artinya, geutanyoe beutingat teuh, berhijrahlah sekali-kali untuk alam barzakh. Artinya, renungkan, sigohlom meuninggai ci intat pikiran di lam kubu. Trok keudeh kiban keujadian, tho tulông geutanyoe, jaga phan geutanyoe, cok nyan nyang taba. Leupie teungku ka biasa, tanyoe udeb. Taklik inan u bibir raya. Ha, jenazah geutanyoe terletak begitu saja. Hana ureuëng nyang urôh. Dah hanjeuet urôh lé pih han geubri idin. Han geubri idin lé Allah Taala. Lam keu lagée nyan ju, apapun ceritanya, tanyoe sidroe nyang rasakan. Kalau kita tak membawa amal kebaikan, apa yang dapat menolong dirimu di alam sana? Jadi, tidak pikir keunan kan nyoe hanjeuet meunoe lôn sabe-sabe. Lôn mesti beramal, lôn mesti berbuat amal kebaikan, lôn mesti berusaha untuk berbuat sesuatu yang bermanfaat untuk lôn singoh di alam barzakh. Takeurija, tabacut-bacut, nyoe lagée tajak-jak nyoe, nyoe tajak taubat. Nyoe nyang tabuet-buet nyoe, nyoe ka ék tapeubuet mandum, gohlom nunggu. Tapi taulang lom bék beu-o teuh. Ét taroh tanyoe ureuëng deungoe, berarti tanyoe ka geuundang. Tanyoe ka taikot seminar. Ha? Nyoe tanyoe ka taikot seminar. Seminar tentang yang masalah yang na dalam agama, dalam kepercayaan geutanyoe. Man adakah hasil seminar nyan mampu geutanyoe jalankan? Nyoe nyang mampu dengan tidak mampu adalah orang yang punya semangat juang yang tinggi. Soe nyang na semangat juang, Tanyoe ingin selamat, tidak ingin menjadikan diri geutanyoe sebagai pengkhianat. Kita tak ingin gagal. Meunyoe tanyoe hana ingin gagal, pasti kita mau berbuat. Tanyoe hana nyang bisa taandalkan, tapi bak geutanyoe na kelebihan, Bu. Tanyoe hana kekuatan, tapi Allah Taala na geubri kepercayaan. Kepercayaan udeb lam donya, itulah kekuatan yang diberikan oleh Allah. Peue nyang jeuet tapeulaku, ci peulaku bebas hai. Nah, nyang bèk tajak preh sempurna, hana sempurna. Ka lheueh geupeugah likot, "Beribadahlah segera." Ha? "Wa badiru ila taubah." Segerakan taubat, kata Rasulullah. "Wa'malu shalihan qabla an tastaghilu." Segerakan kamu untuk memperbanyak amal yang saleh sebelum kamu itu bertambah-tambah kesibukan dalam dunia. Memang makin treb udeb lam donya nyoe makin sibuk. Nyoe teungoh muda-muda teuh, nyoe teungoh lagèe nyoe, ha? Ha, mantong teungoh manyak-manyak aneuk miet, hana le that meurusan. Ibadat ju ilèe. Sabab teungoh meutamah ramé aneuk miet, nyan ka meutamah phui dan ibadat, meutamah meukarat. Oh watèe singoh kana tuco teuh, droe teuh hai tauroh, tuco bah tauroh. Nyan lagèe geutanyoe nyang ka tangieng meunanlah kehidupan dalam dunia. Maka tapilah-pilah gaséh sayang nyang peureulèe tajok deungon gaséh sayang keu gob ngon gaséh sayang keu droe teuh. Maka meunyoe peureulèe ngat bagaih seulamat, ngat seulamat geutanyoe meunyoe kana aneuk miet nyang rayeuk-rayeuk, ha, ya intat bak teumpat nyang seulamat jih seulamat tanyoe. Pat teumpatnya? Hai nyang ka geupeugah-peugah lé gurèe-gurèe tanyoe dalam dayah, adakah mesti ilmu pesantren itu keselamatan? Mesti. Karena dalam pesantren lah yang selalu membicarakan antara dunia dan akhirat. Dalam dayah lah yang membicarakan kehidupan dan kematian. Di luar daripada nyan pat, hana peugah-peugah meuntèe, sabab teungoh keurija. Ha, meuntèe teuka di teungoh tapeutupat bon, ha, nyan macam meuninggai. Nyan peucat tu. Ha, peue meuninggai meuntèe keurija kalau. Ha, hanjeuet nyan hanjeuet peugah-peugah dayah. Tapi lam dayah, ileumèe pesantren nyoe keuh nyang geupeugah. Karena geutanyoe geuyue ingat lé Nabi untuk maté, ingat maté, ingat maté, ingat maté, karena maté nyan nyang payah taingat. Sabab Iblih peutuwoe tanyoe keu maté ngon bèk sép ibadat, ngon sapat nyan jih tinggai lam neuraka. Kan bèk meunan nyan. Ha, taci peutimang-timang lé geutanyoe, intan ta nyang leubeh seulamat. Ha, donya, jadikan dunia itu, dunia ini diciptakan untuk kita. Tetapi, hai peue untuk geutanyoe? Dunia nyoe geupeuna keu geutanyoe lé Allah. Tapi jangan jadikan ini dunia untuk kita. Dunia keu soe geupeugöt lé Allah? Keu geutanyoe. Geutanyoe keu peue geupeugöt? Keu akhirat. Na muphom? Muphom ha? Ha, nyan muphom, peugah hana. Ha. Tanyoe, donya geupeugöt keu geutanyoe lé Allah. Geuyue cok peue nyang mungken. Donya geupeugöt keu geutanyoe. Tanyoe keu peue geupeugöt lé Allah? Kita dijadikan untuk akhirat. Kiban kita diciptakan untuk akhirat, dunia yang telah kita dapat, maka alihkan fungsinya itu untuk akhirat. Até kana bak geutanyoe, geutanyoe sama dengan nyan. Cok ata nyan peuna keudeh. Dalam hadis laén geukheun, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Tanpa dunia, kamu tidak akan pernah mendapatkan apapun nanti di hari kiamat. Hanya hana udeb di donya, pane na taseumayang teuma, meulahé teuh. Tapi 'oh watèe ka lahé tanyoe, kana taseumayang, kana taibadat. Allah melarang jangan berbuat maksiat. Dunia ini Kami ciptakan kepadamu, tapi kamu Kami ciptakan untuk akhirat. Kamu Kami lahirkan ke dunia. Hakikatnya, kamu itu akan didapati oleh kematian yang sebenar-benarnya, dan setelah itulah kamu akan mendapatkan kehidupan yang sebenarnya. Nyan udeb lam donya nyan pane na, udeb pura-pura. Ha. Maka oleh karenanya, falau taraka hadzal kalam azina sahihil Islam, la adzaqahu ta'amal himam. Maka jikalau, falau taraka, maka jikalau tarik, berjalan ianya seseorang pada ini kalam. Kalam peringatan yang sahih yang ada dalam Islam, maka kamu akan dirasakan, sungguh kamu akan mendapatkan dengan putra nan ni, ta'am, makanan, makanatil hamam. Wa hayyahu lidaril maqam. Dan siap sedialah kamu untuk hari ketetapan. Meunyoe memang tanyoe nyoe naseuhat han tatem peutimang, boh preh. Hawa teuh taneuk jieb bubur tutong, taneuk jieb kanji ju. Nyan salah-salah putôh mareh gadôh su teuh. Bit nyan keujadian. Wa hayyahu lidaril maqam. Dan persiapkan dirimu untuk menuju kepada negeri yang abadi. I donya tan seunang, uroe kiamat geutanyoe, ha, meurusan. Walakin umiyatil basair. Dan apabila dibutakan akan pandangan, fakullama tu'saru fiha zawajir. Dan manakala tak membekas padanya itu segala peringatan-peringatan. Ya man sabaqahul qaumu wa takhlufu fi syahwat. Wahai manusia yang engkamu itu adalah salah seorang daripada wahai man, wahai orang-orang yang terdahulu akan dirimu oleh kaum. Sigohlom geutanyoe na ureuëng laén nunggu. Wa takhlifu fi syahwat. Dan mereka meninggalkan ibadat karena mengikuti hawa nafsu. Sigohlom tanyoe teungku na gob. Toh gob? Lagée kheun Luqmanul Hakim, "Wa qad gharaka nasan kasira, ad-dunya bahrun amiq, wa qad gharaka nasan kasira. Ya bunayya, uzkur." Hai aneuk meutuwah, ingat, percayalah, dunia ini adalah lautan yang sangat dalam, ombaknya begitu ganas. Ha, tantangan dalam lautan bermacam-macam. Ada binatang yang berbisa, ada hantu yang bergentayangan. Meunyoe keunong hantu laôt hana uban. Geupeugah lé ureuëng jak u laôt, meunyoe keunong hantu laôt, idéh i laôt jipeugah. Ninggai, iju manyét trok keunoe. Nyan haba ureuëng. Laôt, nyoe donya nyoe laôt, hantu inoe i darat leubeh luwah, leubeh raya bak hantu jih. Nyoe hantu jih paléng-paléng kan gara-gara teukeujot taeu jih meuninggai. Meunyoe nyoe meuninggai han udeb itan. Hai teuka peurumoh ya, ya galak. Teuka aneuk teukeujot-keujot, teuma ka leubeh bak tangieng hantu. Ha, han teungeut teuh bak taéh, susah geutanyoe ubé raya. Maka dalam hal nyoe geutanyoe geuyue timang-timang. Bukan seorang dua orang, bukan satu dua orang yang telah tenggelam dalam dunia ini. Wa qad gharaka nasan kasira. Terlalu banyak manusia yang tenggelam dan dia telah mati ditelan oleh lautan dunia. Geutanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Man hiya?" Siapa dia? "Man huwa?" Soe-soe teuma nyang ka karam nyan, ayah? Geujaweueb, "Fir'aun." Akan teujadi singoh bak Fir'aun, Namrud, Karun, kaum Nabi Lut. Mereka mengikuti syahwatnya. Di mana mereka sekarang? Ureuëng nyang lawan Allah tidak akan pernah mendapatkan kemenangan. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan zankan." Jangan pernah bermimpi kita akan mendapati kebahagiaan kalau kita larang, kalau kita menjauhi diri daripada mengingat Allah dan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Udeb tanyoe lam donya nyoe bagi, sehebat apapun kamu, yang kamu mengakui dirimu hebat, tetapi kalau kamu itu membelakangi syariat, fa inna lahu ma'isyatan zankan, udeb gata uroe malam susah, aloh alah, hana ubat selama-lamanya. Ubat ngat seunang lom kiban. Tinggalkan kebodohan itu, tinggalkan kelalaian itu, tinggalkan sifat angkuh geutanyoe han tatem ibadat, peujiôh droe bak Allah. Insya Allah, kebahagiaan nyan akan segera mendekat. Tawa tanyoe dengan maksiat, jiôh geutanyoe dengan rahmat. Dekat geutanyoe dengan ibadat, Allah Ta'ala akan mendekatkan geutanyoe dengan kesenangan. Orang yang lari daripada Allah, maka orang itu akan mendapat susah selama-lamanya. Han teunang, hana pu, hana pu preh. Hai péng na tapi tanyoe susah, rumoh ka lheueh tapi teuta éh hugom teuh. Lagée kaphé peugah rumoh bubé raya ya éh beuneuh mati. Ipike idéh mangat, 'oh até dudoe ka keutan mangat inan. Pat si mangat ya éh bak panté krueng keudroe. Itanyoe ngon ureuëng biasa mangat tamé-mé jih ngon uleue. Uleue rimueng. Ha, yak bibi eumpeuen singa keudroe, yak bibi eumpeuen serigala keudroe. Ha, yak seutôt pai éh uleue, nyang inan yak éh jih. Yak meu'en-meu'en ngon uleue. Boh peue na waras. Nyang keu nyan geukheun ma'isyatan zankan. Udeb sempit. Ubena raya donya geubi lé Allah, zakat bima rabihat. Dubnoe luwah hana lé keuteunangan. Kenapa? Karena jiwamu gersang. Pakon gersang? Jauh daripada mengingat Tuhan. Itu nyang tabeuet-beuet lagée meunoe kan, tatimang-timang, tacép-cép, bacut-bacut, bacut-bacut, toh nyang nyoe taci peunyoe ju ilée. Taubah. Nyang mudah-mudah ju ilée tapeubuet. Watée ka na nyang mudah, ata nyang payah nyan treuk. Watée ka le nyang mudah, nyang payah nyan na keudroe bacut-bacut. Ha, nyang ubit-ubit ju ilée. Ha? Meunyoe teukeudi tanyoe tapeubuta mata, Dan lé geutanyoe hana teuingat keupada peuringatan nyang kana nyoe. Padahal geutanyoe ka lheueh mendengar, telah melihat, telah menyaksikan orang-orang yang telah duluan hidup daripada kita. Dan mereka itu, wa takhlufu fil syahwat, kamu meninggalkan ibadat, kamu membelakangi dirimu daripada ibadat, dan lé geutanyoe talakukan yang namanya syahwat. Ya man qata'a zaman, wahai manusia yang telah memotong zamannya, fi taswif wal butlan, dalam penuh kesenangan dan kebatilan. Ya man qasa qalbahu bil ma'asi, wahai orang-orang yang telah keraslah hatinya dengan maksiat. Wa jamadat ainahu, dan keraslah matamu sehingga tidak bisa mengambil iktibar. Matamu tak lagi bisa menangis. Ya man syabat dawaibahu wa huwa musirun alal zalal. Wahai orang yang merasa muda, dawaibaha, dawaib, wa huwa musirun, sedangkan kamu itu orang yang akan jadi ala zilal, di atas tergelincir. Itu nyang takira droe teuma mantong muda, takira droe teuma mantong hebat. Taplueng-plueng mantong boh nyan. Takira-kira mantong ék tabalap, dawabi. Geutanyoe gadoh taék-ék guda, meunyoe ureuëng jameun, gadoh tapuplueng-puplueng mata mantong boh nyan. Takira droe teu ureuëng terhormat. Hana tathée, preh siat treuk. Peue? Musirun. Kamu itu akan menjadi manusia yang hilang, kehilangan jejak. Salah-salah meumanyét tah na itu pai ureuëng. Hai lagée nyang kata, lagée nyang kata kalon ureuëng gadôh dalam perjalanan hana meupat alam barzakh ke? Entah siapa yang menghilangkan dirinya, peue gadôh keudroe ataupun peugadôh igob, nyan kan gadôh tangieng lé keudeh. Hai bak geutanyoe ureuëng inoe tatinggai inoe Jeunieb nyoe taduek i Aceh nyoe nyan ka biasa. Ha, ka biasa nyata nyang ka lheueh tangieng-ngieng. Putra teuma nyang ka hayeue that. Hai, terjadi ata nyan lagée meunan karena bak taseutôt-seutôt hayeue donya. Sehingga meuhina yang sebenar-benarnya. Ureuëng lalée thok-mok. Lagée ureuëng geukira ie unoe mamèh geujieb sabe-sabe geupajoh umpung-umpung geuteupeue sigoe, leumbang rueng ninggai. Tutong dada geulewat dosi. Ie unoe nyan ubat, tapi jangan berlebihan. Madu nyan menyehatkan, tetapi jangan makan sembarangan. Geutanyoe dalam donya nyoe pane na, pane na teuma putra nyang ka panyang-panyang that harapan. Uroe malam nyan bandingan. Meunyoe geupeugah ideh dalam contoh nyang geupeugah lé Imam Ghazali, tikoh hitam, tikoh putéh nyang ipajoh taloe gantungan nyang geutanyoe meugantung bak uroe, ipicrok lé rimueng tagrob lam mon. Trok lam mon kana buya, kana uleue, tameugantung bak sikrek taloe. Nyan meunyoe putôh taloe nyan, meunyoe kon keumpeuen uleue, keumpeuen buya. Buya ngon uleue nyan geupeugah Mungkar Nangkir, nyan keu gambaran. Taloe nyang tamumat nyan, nyan keu nyan nyawa. Na tikoh dua boh ikab-kab taloe. Taneuk ék wateuh ipreh lé rimueng, taneuk treun keudeh u miyueb ipreh lé buya. Hana cara bagi geutanyoe, nyang keu inan taikat droe teuh. Tikoh ipak ie teuh, ijak lé tikoh putéh, ipajoh taloe beuôk, ikat ijak tikoh itam, ipajoh taloe bacut. Yo cukup yo, dudoe ijak unoe geupeugah, ijak leubah, ijak dang bak taloe, ijak toh ék, ijak toh ie. Ijak peugét umpung unoe inan. Man umpung unoe ladôm kan rhot, rhot lé sineuk. Ha, itilek meulitan bak rueng. Kiban taneuk pajoh bak rueng di cilek. Ha, ataupun di cilek bak ureueng punyueng. Kiban taneuk beli. Cok ie unoe nyan. Ha, tirhot ateueh sapai, cok ie unoe keucek. Mangat lazat. Taloe rab putôh. Ie unoe nyan donya. Tak banyak, cuma sedikit. Tetapi dunia yang sedikit itu meunyoe salah tagunakan, bisa fatal untuk geutanyoe dunia dan akhirat. Maka dalam hal nyan, tatimang-timang cara meutuwah, bék lalée-lalée that. Ya man qata'a zamana. Wahai orang yang telah memotong zaman, fi taswif, tanyoe tapeuhabéh uroe pada kesenangan, wal butlan, dalam buet-buet nyang salah. Wahai orang yang telah keras mata hati, yang telah keras hatimu dengan sebab maksiat. Han jeuet lé keu peuringatan bak geutanyoe. Ureueng peugah ék tadeungoe, tapi tapeubuet, alah, ka geupeugah, geupeugah tadeungoe. Nyan daripada hana sagai ka hana tapeubuet, nam tadeungoe. Buet gata. Hana urusan pih. Ha, lagèe hana, lagèe hana cit. Ha, nyang gadoh tapeugah, mah hana kabuet gob, keu naseb kujak, kah kajak kan. Han tateun talu. Ha, nyang kah na kabeuet, buet lagèe tan kabeuet gob sit. Ikeu naseb kujak, kah kajak kan. Meunyo tabanding-banding soe göt dua teuka göt lom. Ha, nyan keuinan hai tem göt, teuka tapeugah-peugah droe teuka. Ha. Nyan nan tukot, karena até kreueh, tateupeue, tateupeue, tapeubuet hai. Ya man, wahai orang yang keras hatimu, wahai man yang keraslah hatinya man, bil ma'asi, dengan sebab maksiat. Pakon ilée kreueh that até beu dan ibadat. Maksiat teuleu, dosa teudum. Wa jamadat ainahu, kreueh mata, hai tem klik, hai tem cok iktibar. Watée tangieng keusedihan, han seudeh di nyoe. Ureuëng ka abéh iklik, han tadong klik nyoe. Teungoh ureuëng klik keudroe teuh. Pakon iklik jih. Ha, na ureuëng peugah teuntang keumatian, geuyue bayangkan meunyoe tanyoe ka maté, talôb lé ija gaphan, pikeran teuka abéh, aneuëk ijak-jak, tameuet mat han jeuet. Ibeudôh aneuëk ijak com tanyoe, ibeudôh peurumoh ijak mat geutanyoe, ilakée meu'ah, tanyoe tateupeue ata nyan, tapi taneuk peugah hana teunaoh. Sigohlom keujadian nyan trok, ci lah geutanyoe tapeurgunakan watée nyoe beugét, meunyoe ka trok dalam alam barzakh, peue nyang taneuk peubuet. Siapa yang dapat menolong dirimu? Kalau seandainya dosamu banyak, imanmu tak akan selamat, maka perbanyaklah istighfar. Astaghfirullahaladzim. Geuyue kheun bacut-bacut, geuyue renungkan nyang bahwa dosa itu sangat besar. Dengan berlinang air mata, lakée meu'ah bak Allah, ngat leuen apui nuraka. Meunyoe ka iteubiet air mata, nyan apui nuraka jatah tanyoe leuen. That tabuet desya hu lom. Leuen-leuen hu nanggroe. Ha? Ureuëng ka geuklik beuraya agama. Hana geutanyoe klik. Pikir kok. Hireuen geupakai klik. Ha, nyan karena kreueh, kreueh até. Pakon desya tu. Ha, nyan meunyoe teukeudi ka trok watée klik ureuëng han geutem klik, nyan hana payah tatanyong. Kiban akai ka ikat. Moh ju. Ha, meunyoe mata han item klik, na kheun lé ureuëng, "Ilôn hana kuat klik lam kawan ramé." Tikon. Meunyoe teungoh ramé-ramé ureuëng geuklik, tanyoe hana taklik, nyan pih hana ié mata lé. Nah, karena banyaknya, wahai orang-orang yang telah keraslah matamu daripada mengambil iktibar. Ha, nyan han item klik lé mata karena le dosa hana pandangan sapeue bak tanyoe. Tanyoe nyang takalon lumpang ju meunan, hana deuh nyoe, hana deuh jih, hana deuh ureuëng susah, hana deuh ureuëng teunang, hana deuh ureuëng salah. Salah tan deuh, beutôi tan deuh. Putra si nyang deuh tanyoe, nyang keu nyang taeu keudroe teusaga, laén han deuh. Tanyoe tajak mita, taseutôt nyang peureulée droe teuh. Ya man syabat dawaibaha, wa huwa musirun ala dhillat. Orang yang merasa dirinya muda, dia bisa berjalan ke mana-mana, tapi tak lama kamu itu akan tergelincir dalam alam barzakh selama-lamanya. Kam tabarazuna bil ma'asi. Berapa banyak engkau telah melahirkan maksiat? Berapa banyak kamu telah melakukan maksiat secara zahir? Ci piki-piki siat, kôb jai desya teuh. Teungoh muda-muda teuh beureuji gohlom tateupeue sapeue. Dumpeue na tapeubuet, nyang tajeuet-tajeuet peubuet. Nyang bèk tapeugah tanyoe kan ban lahé tanyoe maksum. Lôn meulahé ku lam dayah. Sampéng dayah lôn lahé ku. Tapeugah tanyoe. Bereh. Hana. Bahkan le, leubeh le masalah ureuëng nyang peugah-peugah droe. Sampéng dayah, luwa dayah, lam dayah. Nyan nan le masalah. Pakon kira-kira agaknya? Ka aman, ka mudah. Ha, hana mudah. Makin geutanyoe toe, meunyoe hana geubri keukuatan lé Allah Taala untuk tajak cok hidayah, ada. Beurangkapat jih ka hana sifaedah sapeue. Geutanyong bak geutanyoe, seberapa banyak kamu melakukan maksiat secara nyata? Teuh melakukan maksiat secara nyata? Nyan hana payah tapeugah keu nyan deh. Reman lom tengok, tengok peubuet maksiat reman. Nah. Meunyoe gob ijak, meunyoe gob ibalot bulang peungeuh, itanyoe sira, asai tabalot, lam seupôt sira jak. Ateueh honda sibalot. Ha, peue bangai gob lom? Nyan hana mo'oh. Ha. Reman gob, reman kah. Nyang meunan-meunan, artinya geutanyoe bangga dengan maksiat. Geutanyoe bak geutanyoe, seberapa banyak kamu melakukan maksiat secara nyata? Azan ka trok, tabeudôh tanyoe tapeulikot. Ka geukamat untuk pakat seumayang, geutanyoe mantong gohlom bergerak pada tempat kedudukan geutanyoe. Sebenarnya tugasmu dalam dunia ini apa? Nyoe nyang geutanyong. Soe tanyong? Teungku geuintat pikeran geutanyoe beutatem teumanyong nyang hal nyoe. Dum na le nikmat nyang geujok lé Allah, nyang nikmat nyan tapergunakan untuk maksiat. Dan maksiat yang kita lakukan tak sembunyi-sembunyi. Han jadeh tabuet maksiat nyang hana ureuëng eu. Dan nyang beureumangat talawan Allah kan, beuna penonton. Nah. Meunyoe jak meucewek, lam seupôt hana galak dia. Meunyoe jak lam peungeuh laju. Ha, meunyoe igoe ipakè helm itôb, itanyoe hana. Beuh meumasker ngat dihiu. Beuhe geutanyoe meuta. Ha, tapeubeuhe droe. Geutanyoe, "Hai, peue ka tapeulaku nyang gata? Kamu begitu berani menampakkan maksiat di hadapan siman, di hadapan Tuhan?" Ya'lamu kaffas sarair. Jangankan kamu berbuat maksiat secara terang-terangan, kamu bersembunyi dalam tempat kegelapan, Allah tahu apa yang kamu kerjakan. Ya'lamu ma fi sudurikum. Innallaha ya'lamu ma fi sudurikum. Allah Ta'ala tahu persis apa yang ada dalam hatimu. Ulang tapeubuet secara lahé-lahé. Tamupat secara lahé. Beuhe geutanyoe. Peue tapeubeuhe droe deungon desya raya, desya dalam kawan ramé, desya secara nyata. Lam até reuncana taneuk khianat gob geuteupeue lé Allah. Lam até tanyoe tapeungeut gob, tanyoe lheueh tapeungeut gob hana soe teupeue. Lam até tanyoe tok sidroe teuh nyang teupeue. Nyang teupeue tanyoe, karena ata nyan takeubah lam até. Na laén nyang leubeh teupeue, hana geuteupeue lé malaikat. Allah tetap tahu apa yang ada dalam hatimu. Nyang keujeuet meunoe geupeugah, Allah melarang kamu punya sifat dendam. Jangan ada dengki, jangan ada ujub, jangan ada ria. Nyan mandum ata lam até. Makanya, ibadat yang kita lakukan yang tak bisa kita hadirkan untuk ridha Tuhan ataupun bersabar terhadap perintah dan larangan, maka kamu itu tak akan pernah berhasil menjalani kepahitan dunia. Udeb lam donya nyoe memang siat. Udeb lam donya nyoe memang treb. Siat sagai taduek dalam donya nyoe. Insya Allah, hana treb lé lheueh nyoe geutanyoe akan tawoe bak Allah. Geuhôi lom. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Hana sadar lom deh. Kenapa kamu begitu berani? Alhakumut takatsur, alangkah sangat merugi kamu-kamu yang menghimpunkan harta. Hatta zurtumul maqabir, kamu tidak pernah memikirkan bagaimana ganasnya alam barzah. Dubna sempit dalam alam barzah. Keupeue tameuluwah-luwah, tameuraya-raya rumoh inoe lam donya? Pat lam kuburan teungoh cukup sempit, peue tra na takeubah. Kan nyan geutanyoe. Geutanyoe nyang na gadoh tapike kan peue tra pat teumpat inoe lam donya, keupeue teuma tanyan meunoe meudeh, meunyoe trok keudeh sapeue teutat. Nyoe nyang geuyue ingat. Apa yang kamu himpunkan dalam dunia dan kamu menghimpunkan itu untuk siapa? Kan ka lheueh geutanyong likot, "Liman tajma' malahu?" Malaka, untuk siapa kamu mengumpulkan harta itu? Nyoe tanyoe ka tapeusapat peue nyang na ubé, na matrai, na bak keureutah tanyoe, tapeusapat akte nyoe, akte jih. Na akte meusaboh umpang. Keu soe teuma ka keubah nyan geutanyoe. Na surat tanoh, na surat lampôh, na surat blang, na surat glé lé geutanyoe, na surat ceue krueng. Trok bak panté krueng jeuet keu lampôh tanyoe. Pangkai pu, culok aneuk piek sineuk, ho ya ieu nyang keunan lampôh tanyoe lagèe Jepang pula labu. Ha, asai kamu tahu, asai ka iék tahu, nyang kana surat tanyoe. Nyan ban hebat tapeugah surat. Keu soe teuma takeubah nyan? Liman tajma'. Untuk siapa kamu himpun itu? Dan apa yang kamu dapatkan daripada perkumpulan itu? Ka hana. Ureueng nyang le-le ata nyan ka lheueh tangieng lé geutanyoe. Nek-nek tanyoe nyan dum dumpeue geunan. Ureueng nyoe peue tra geunan. Meunyoe hana geumeuseudeukah, hana amai, hana geuhibah, hana geuwakaf, ideh lagèe thot. Geutanyoe lagèe nyan cit. Ya ajiba. Kullama basata lakal mawali basatan ni'am, fabtalathu bil isyan. Kam nadaka, kam nadaka, ya ibadi, tatrukul majalisati, wa tajlisu syaitan. Wahai orang-orang yang heran dengan keadaan dirimu. Kullama, manakala terhampar bagi engkau oleh wali, basatan ni'am, yang diberikan keluasan kepadamu nikmat, maka kamu membalakan akan dikau dengan maksiat. Kamu berbuat maksiat dengan nikmat-nikmat yang telah diberikan. Diberikan kesehatan, diberikan kekayaan, diberikan kamu kemudahan, dimudahkan kepadamu pangkat dan jabatan. Tapi kamu tega memberikan setelah Allah Ta'ala memberikan itu kepadamu, kamu melawan Allah. Lheueh geubantu geutanyoe biet-biet lagèe leumo geupeuteungoh langoe. Geutulông tanyoe lé Allah, geusuet geutanyoe keunoe donya, geubri keuhidupan nyang sempurna. Tapi tega-teganya geutanyoe talawan Allah. Nyoe nyang tabeuet nyoe nan teupeu lagèe na peugah. Nyang tanyoe seubeutôi jih kan, nyoe beuet nyoe bèk hu lampu. Buleuen lampu. Nyoe beuet tawajuh. Meunyoe taikot tawajuh, nyoe keuh nyoe bahasa nyang geuungkapkan. Nyoe teungoh tabeuet di tanyoe nyoe, nyoe ata tarekat Naqsyabandi. Hana beubuet, tanyoe hai teulapeh lé, geutanyoe nyang na inoe di Ruhul Mudi, ka lheueh tacok tarekat watèe nyan. Tacok tarekat watèe neujak Abia Mudi. Karena hana sehat Abu Mudi watèe nyan, neujak Abia. Geubri tarekat. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Dan teuma geupeugah malam nyoe, nyoe cit. Artinya merenungkan masa sedikit hidup dalam dunia. Kam, bagaimana Allah menyeru akan dirimu, kiban geuhôi tanyoe lé Allah, "Ya ibadi, wahai hamba Lôn, tatruku majalisati." Tega keu droe ka keubah Lôn, geupeugah lé Allah. Aku menciptakan kepadamu satu tempat, dan tempat itu Aku berikan kepadamu, tapi kamu tak mau menerimanya. Kujok tika duek, ka tem jak duek lam situ, geupeugah. Geuleueng tika gét-gét keu geutanyoe lé Allah. Artinya geupeulahé tanyoe dalam Islam, geupeulahé tanyoe dalam iman. Geubri keupada geutanyoe marwah keuhidupan, keuluwarga tanyoe teuhoreumat, ahli daripada ibadat. Tapi geutanyoe beurbuat maksiat. Wa tajlisu syaitan. Lôn leueng tika gét-gét, lôn peuduek keu gata dalam donya nyan, lôn peugah, lôn keubah seumeujid. Nyan bak seumeujid nyan teumpat khusus untuk peugah haba. Lôn ciptakan ata nyan, lôn peuna ata nyan. Ngat ka duek ka musyawarat, ka peugah haba deungon lôn. Tapi han ka duek, tika seunang bak teumpat duek droe keuh. Pat-pat nyang ileueng tika lé Iblih nyan keuh keunan. Pat nyang na hu panyöt na kah inan. Mungken bahasa gata, pat nyang na ureueng peubuet maksiat, na mét-mét ureueng, iwoe ureueng bak keudè kupi jih, jak mita kupi laén nyang mantong teuhah. Nyoe ka itôb mantong keudè kupi nyoe. Nyoe gohlom pih upat nyoe, pat taduek tadi. Jak mita ngon lom. Nyoe beubahaya. Nyoe tapeugah kon keu gob, geutanyoe peugah maséng-maséng pribadi. Iji nyang geukheun tawajuh, ada orang yang memimpin, na ureueng peugah, masa malam nyoe lôn peugah ilôn. Neudeungoe lé ureueng droeneuh, ilôn sira lôn peugah bak droe lôn, dan idroe neudeungoe ata lôn, pura-pura idroe teungoh neupeugah bak droeneuh. Nyan meunan jih tawajuh. Arti tawajuh, menghadapkan akal pikiran di atas janji kita yang sebenarnya dengan Allah itu apa. Kam ata'attaf alaika bil ala'i, wa innal manana ya ibadi ahabba an usilaka wa tahibbal abdal ghani wal hijran ya hillatika ma hillatika idza daratta bika dawair. Hai hamba meutuwah, neupeugah lé Allah. Allah Taala sabe neupeugah bak geutanyoe, berapa banyak yang telah diberikan di atas engkau dengan bermacam-macam keluasan. Kami berikan kepadamu wilayah, Kami berikan kepadamu pimpinan dan macam-macam, dan Kami berikan kepadamu nikmat yang bermacam-macam. Ya abdi, wahai hamba-Ku, ahabbu, lôn galak kepada gata, gata sambung silaturahmi di antara gata, dan gata beutacinta hamba-hamba. Wa tahabbal abdi, wa tahabbal bu'dal ghani, dan gata mencintai kejauhan daripada kekayaan-Ku, wal hijran, ma hilyatuka, apa hilahmu, idza darat bika dawair. Awak watèe trok lam kubu tinggai putra na lom. Nyoe ureueng nyoe ka jeuet lah, tanyoe meunoe meudeh, tapeugah nyoe, tapeugah jih, na pulan, na pulin, na meunoe, na meudeh. Man trok keudeh putra na. Watèe maté teuka, lampôh jeurat gohlom ibi lé ureueng, gohlom teuntèe keuluwarga tanyoe setuju, tanyoe tatanom droe teuh bak bom khusus. Bibi raya lampôh tabloe inoe lam donya, saboh-saboh hekta sapo lampôh rumoh, teuh meuninggai, teutap imé lampôh jeurat. Pakon, meunyoe teukeudi na jeurat lam lampôh rumoh, hai mat sertifikat bak bank. Nyang keunan yue reuncana, nyang dai ka lheueh tapeugah, nyoe meuninggai ilôn kan. Ilôn ka tanom bèk jiôh-jiôh that luwah kubloe lampôh, tapeugah bak aneuk teuh. Ilôn ka tanom ju butô ngon rumoh. Gohlom habéh tapeugah ka ié. Teungoh geupeuintat tanyoe lé Teungku Imum, ka musyawarah, pat takubah. Tanyong jih bak Teungku Imum, yue kubu meukeunong lampôh jeurat rumoh. Maka, meunyoe ka na jeurat inoe lampôh droe teuh. Na rencana ini jawab bank-bank. Awak bank hai tueng. Tanoh nyang na lampôh jeurat. Bank yo keu jeurat, kita nyang na yo teuh. Hai mat sertifikat dipeugah. Itu peue wasilah awak bank nyan? Jeurat nyan, eh? Itu peue cit. Artinya na ketentuan-ketentuan nyang jeuet keu meukarat-meukarat that nyan han jeuet cok. Sabab nyan lhèe pat, lhèe pat meutuléh, pokok jih han jeuet cok katanya. Itanya 'oh watèe ka inoe lam donya nyoe, itanya hana teuingat katanya. Padahai singoh 'oh watèe ka trok keudeh singoh, watèe ka trok lam kubu, nyan barô tateupeue. Hana soe tem Teungku jak teurimong katanya barang-barang gaho. Kecuali ureueng nyang takeubah lé geutanyoe, mereka kita berikan kekuatan iman, kekuatan Islam, kita berikan pemahaman kasih sayang yang sebenarnya yang mesti mereka lakukan untuk berbakti kepada Allah dan berbudi luhur kepada orang tuanya. Nyoe keuh nyoe nyang na arti, leubeh banyak kan tan? Meuseu teukeudi lé geutanyoe hana aneuk teuh, hana aneuk teuh Teungku nyang itu'oh meudoa keu geutanyoe, watèe maté tanyoe ibeudôh aneuk tanyoe jak ngieng ureueng laén untuk beuet Yasin, untuk meuseulaweuet bak keuneuk maté tanyoe, untuk yue beuet bak janazah geutanyoe. Aneuk teuh ubé-bé raya, Quran han item beuet di sampéng teuh, peue aneuk teuma nyan. Tapeuhabéh péng keu jih uroe-uroe malam. Blang-blang tapeugala, lampôh-lampôh pusaka ma teuh tapeubloe tajok keu jih. Tapi até keuneuk meuninggai geutanyoe, ijak ngieng ureueng laén, iyue meudalai sampéng geutanyoe. Cukup sedih gata nyan. Sedih. Tetapi syaitan telah memutarbalikkan fakta dalam hatimu. Nyoe nyang geupeugah likot. Tanyoe tabayang-bayang dan aneuk tanyoe nyan gohlom teuntèe iteurimong lagèe geutanyoe peugah. Kalau seandainya doktrin tanyoe salah, makanan yang tanyoe beri salah, maka aneuk nyan juga sangat sukar untuk menerima kebenaran sebagaimana sukar kita dapatkan. Tanyoe susah nibak tateurimong, maka sama-sama tameutobat-tobat, sama-sama tameupeugah-peugah. Ijih terkadang-kadang nasihat nyoe mudah bak didengarkan, payah untuk dilakukan. Dan yang paling menyakitkan, jangankan untuk berbuat, mendengar saja kita tak mampu. Na watèe lagèe nyan. Watèe phôn-phôn nyoe-nyoe kon, watèe ka tajak-jak bacut-bacut, bacut-bacut, tareunungkan, nyoe hai lagèe nyan. Lagèe nyang ka geupeugah nyan. Lagèe nyang ka teungoh tabeuet-beuet nyoe. Itu nyoe lé até geutanyoe. Memang nyoe lagèe nyoe. Tetapi intan teuh tamulai, kiban cara tapeubuet. Nyoe kan deungoe. Tapi meunyoe teukeudi hana neuteumanyong langsong, nyoe meuron-ron teuntreuk, hana teupacok. Sebenarnya, ka lheueh lôn peugah, ka dari awai-awai, na jatah untuk teumanyong. Teuma meunyoe hana tateupeue tanyoe, ataupun hana tateupeue tanyoe, ka lheueh lôn peugah malam-malam baroe, teuma nyoe lé ho ka awak jok buku. Nyoe tanyoe mulai malam ukeue nyoe. Ha, beuna pertanyaan lah. Nyata ka tabeuet nyoe ataupun putra taneuk teumanyong. Ha, teuma hana payah tuléh nan pertanyaan di teupo, koi khém ureueng teuh. Ha, asai kana keureutah inoe taci baca. Ataupun taci meureumpok, tapeugah, ilôn lôn peurunoe ubé jeuet. Ubé mampu lôn, nyang hana mampu lôn arahkan ureueng laén. Ada yang lebih tua daripada kita. Meunyoe neudeungoe mantong nyoe ka aman, tapi até neulakukan geutanyoe hana nyaman, nyan sama dengan na permasalahan. Kiban cara tanyoe tamita jalan keluar? Uroe nyoe cangkui ka na tacuma tok pat, bijéh ka na tapula pat, kiban cara tapula ngon bagaih timoh? Na solusi nunggu, lagèe ureueng nyang bertani cit dan lain sebagainya. Semoga Allah Taala memberi kemudahan, memberi kesanggupan kepada geutanyoe untuk mensyukuri nikmat yang sebenarnya diberikan oleh Allah Taala untuk ibadat, beugeupeujeuôh tanyoe oleh Allah Taala daripada mempergunakan nikmat-nikmat yang diberikan untuk berbuat maksiat. Ha, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma wafiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadika sholihin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya. Malam nyoe na geupakat nyang doa. Bak mak ureueng syik, saudara tanyoe anggota pengajian tetap, tapi keudéh u Pandrah, yaitu u Panton. Ayah mak Teungku Sup.